लग रहा है यहाँ पर रेल रोको आंदोलन चल रहा है। Change of plans. नीचे कुछ लोग खड़े दिख रहे हैं जो मच्छी पालन केंद्र खोले हुए हैं। लुक एट दिस चिरकुट। Hashtag FOMO thing. Ew. नॉर्थ पांटानाल अमेज़न से लगा हुआ ब्राजील का एरिया विद द हाईएस्ट डेंसिटी ऑफ जैगुआर्स ऑन द प्लैनेट, जहां हमने 2 दिन में 16 घंटे की जैगुआर ढूंढाई मचाई। Aqui, look. Olha, filha. अब बारी थी आगे निकलने की। वेलकम टू द मैड डेज ऑफ दिस जर्नी। Good morning. This place has been absolutely amazing. Like as in the case of wildlife, always a long wait and disappointment for a few minutes of excitement and success. And in this case, the jaguars are mostly hidden in the bushes or they're in the jungle around during the day. पोर्तो जोफ्रे जहां से हम निकले वो है नॉर्थ पांटानाल में, और हमको पहुंचना है साउथ पांटानाल का शहर बोनीतो, लगभग 1200 किलोमीटर्स, जितनी जल्दी हो सके। I'm not expecting to spend a lot of time on Transpantanera, this road, because Sophie has already reached, is going to reach Bonito today. लगभग 45 दिन पहले जब अर्जेंटीना में हमारी आंख फटी थी और काफ़ी हॉस्पिटल बाजी हुई थी, तो याद है सोफी मिलने आई थी। एक दिन हमने साथ में स्पेंड किया था और उसके बाद हम अपने अपने रास्ते निकल गए थे। सोफी अर्जेंटीना में ट्रैवल करने के बाद पैराग्वे गई और वहां से ब्राजील आ गई। हम दोनों ने बोनीतो में मिलने का डिसाइड किया। I'll try my just a one night sleepover somewhere and then reach Bonito. आनंद फानन में गूगल पर एक पोसादा होटल दिखा और सोचा सीधे वहीं चलते हैं। न रिसर्च करी, न बुकिंग और न कॉल। कुछ 750-800 किलोमीटर्स। This vehicle in front of me is leaving such a huge sand dust cloud behind it. I can't see anything, and I'm a bit scared to ride into the dust cloud and overtake it because I just can't see anything, and it can get dangerous if there is a broken bridge or shaky or something is coming from the other side. I have no clue, and he is not slowing down. Look at this. Now if he has stopped over there, I have no clue. Oh God, a pothole. I'm limited by his speed at this moment and it's irritating me. Quite some heavy construction here, new bridges, which is nice. Okay. Guys, why have you turned around? You are going in that direction. Why have you turned around? Like I'm scared by your horns. Oh, these little calves. The mamas can get protective. Oh, they are circling around me. Back! भौंक नहीं कह सकते भाई, गौ माता है। पोर्चुगीज में एक टर्म है फाजेंदा, which means cattle ranch या cattle farms. Oi! Don't charge. And as sad as it sounds, पांटानाल की बुरी हालत इन कैटल रैंचेस की वजह से भी हुई है। ह्यूमन एंक्रोचमेंट, सोय फार्मिंग और कैटल के लिए फॉडर क्रिएट करने के लिए स्पेस। दुनिया का लार्जेस्ट बीफ एक्सपोर्टर पता है कौन है? ब्राज़ील। सेकंड लार्जेस्ट पे कौन है? ब्रेस योरसेल्फ, इंडिया। बाकी आप समझदार ही हैं। Okay, get on guys. Come on.
Look at this Chirkut. Look at this Chirkut. He should be riding here. He should be driving here. चिरकुटा ही देखो जरा इनकी. जल्दी आओ चिचा जल्दी. ब्रेक लगाना पड़ रहा है तुम्हारी वजह से. ओ काफी ऊंचा है बे. Look who's hanging around the road. Capybaras. इस जर्नी के बस 15 दिन बचे थे यहाँ से एंड पांडानाल हमारी लिस्ट में सेकंड लास्ट एरिया था जिसे देखने का मन था. बट सच बताऊं तो अब मैं इतना एम्बिशियस नहीं था. कुछ भी हो जाए ये तो देखना है, ये वाला एटीट्यूड अब रह नहीं गया था. जो देख पा रहा था बढ़िया, जो छूटा वो छूटा. कहाँ चला रहा है भाई? ना इधर है साला लेन डिवाइडर पे मूत रहा. सब बदतमीज और कुछ चिपक के चल रहा है आगे वाले ट्रक से. अभी कुछ हो जाए एक्सीडेंट सड़क जाम कर देगा साला. घर को अब मैं बुरी तरह मिस करने लगा था. प्लान्स लगातार चेंज हो रहे थे. बस ये था मोंटेविडियो की तरफ लगातार बढ़ते रहना है बाइक शिप आउट करने के लिए. और इसी झोंक में मैं बस खींचता रहा और खींचता रहा बिना भूख प्यास की परवाह किए बगैर. Cold drink, some chips, and get going. And now I don't know for how long this is gonna go. I hope only till the Posada, which I am staying for tonight. But it's not a very technical track or very difficult track. It's hard, concentrated surface with enough traction. And the Posada is not very far from here, just 18-19 kilometers. So, should not take more than 20 minutes. This sand is a little bit difficult with the tire I have at the rear. Slipped so bad. Missed my Mitas E07 Plus, which I had for at least 19,000 kilometers of this trip, and I absolutely loved that 50/50 tire. And this Michelin Anarchy Adventure at the back is really stable on the tarmac asphalt, but here on such kind of surfaces, let's say it is not shining or it's not made for that. Oh, we have got some wooden bridges again. Actually, in all honesty, I was not planning to take this road to Bonito. I was planning to only take asphalt. What do we have here? Fazenda Argola 3. Nice scenery, a lot of cattle ranches. And in my mind, who likes to spoil everything, a lot of deforestation. We have got some ranchers over here as well. Jesus, these are at least 300 to 400 cows. एक भी बोर्ड नहीं है जो हमको चाहिए. जहाँ हम हैं वहाँ से लेफ्ट लेके आगे जाना. Hola. Now fala Portuguesa. Posada Arun Rauna. Pousada Ara Rauna. Tá bom. Ok. Sim. Ok. Obrigado. कोई साइन तो लगा देते यार. गड़ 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 गड़. आवाज़ नहीं आई होगी, साउंड इफेक्ट मैं नहीं दे दिया. डू आई हैव टू क्रॉस अ ब्रिज और रिवर? अकॉर्डिंग टू गूगल आई हैव अराइव्ड. इंटरेस्टिंग, very interesting.
नीचे कुछ लोग खड़े दिख रहे हैं जो मच्छी पालन केंद्र खोले हुए हैं। नो हसी नाउ fala português. Pousada. Não conhecemos. No. Aqui da Uana 104. 140. 140. Quiero dormir. City of Rio Negro. ¿Cuántos kilómetros? 20. 20, 20. 25. 25. So. No pousada Arurona aqui. I'm not. Não tenho. On the Google displays had location, it had reviews and everything. But now I come here and it's absolutely nothing around here. Just a road, MS419, that's it. The next city, Akiduana, is 140 kilometers, which I wanted to do tomorrow, pass through it. Getting dark. I'll go back and try in a fazenda or something. Let's try this. 25 किलोमीटर पीछे जाने का और फिर सवेरे यहीं से 25 किलोमीटर होते हुए आगे जाने का मन नहीं था। 50 किलोमीटर का फेरा, तो सोचा कहीं वाइल्ड कैंप कर लेते हैं फाजेंदा ट्राई करने से पहले। मगर मुझे इस एरिया की इन्फॉर्मेशन नहीं थी, तो सोचा कहीं कोई लोकल्स मिल जाएं, उनसे पहले बात कर ली जाए। किस्मत से वही फैमिली जो आते वक्त मिली थी पुल के ऊपर, वही लोग दोबारा मिल गए और उनसे बातचीत शुरू हुई। और दीदी लगातार एक वर्ड बोल रही थी, ओनका ओनका ओनका, और मेरी समझ में भी नहीं आ रहा था क्योंकि पोर्चुगीज थी और अपने को सिर्फ स्पेनिश आती थी। falar com você. Calma aí. Google Tradutor. Mas não pega sinal. No necesita signal. Necessita? Ah, tá. Então põe. Leopards, okay. लोकल्स ने मोरलेस सही एडवाइस दी थी, यहाँ वाइल्ड कैंप ना करने की। इस एरिया में जैगुआर्स ओपनली रहते हैं, रिस्की है एंड मेक सेंस एज वेल। जब इतना कैटल होगा तो उनके लिए फूड अपॉर्चुनिटी भी है। यहीं पे आता है ना वो ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट, राइट हियर। Soy viajento. YouTube é pá. Eu tenho que falar com o administrador da fazenda. Ele não fala, pai. Não fala português, é? É o que manda na Ele não fazenda. fala português. Eu sei. O que manda na fazenda, eu tenho que falar com ele, ele mora aí. Administrador acá? Aham, mas ele não tá aí. Não aqui. Não. ये इस कैटल रैंच का स्टाफ था। मालिक यहाँ रहते नहीं थे और मुझे थोड़ी जगह देने में ये लोग हिचक रहे थे। उनकी नौकरी का सवाल था भाई। फिलहाल हम वहाँ से वटक लिए। खिसियाहट तो बहुत तेज सवार हुई थी, मगर क्या करता, चेंज ऑफ प्लान्स। 40 किलोमीटर्स बैक ट्रैक किया और नियरेस्ट सिटी रियो नेग्रो पहुंचे। Rio Negro, city, town, whatever. Find a place here to sleep. Interesting. In 500 meters, we should be at city center. And looking at the town, I do not think city center would be any different to what I am seeing here. Let's see. Now we have reached the city center, and in the city center there is a supermarket and there is a druggist. Hotel Arara Azul. थोड़ा ठीक सा लग रहा है मुझको। Hola. अब थोड़ा सा खुद को बेच ले ज़रा, कोई स्पॉन्सर तो आ नहीं रहा है, खुद ही बोली लगा लें अपनी। स्टोरी टेलिंग के बारे में और भी सीखना है तो साइन अप फॉर माई हाउ टू मोटो व्लॉग सेशन। इसमें हम एक टिपिकल मोटो व्लॉग से आगे जा करके एक स्टोरी के अलग अलग एलिमेंट्स लाइक विजुअल्स, ऑडियो, योर म्यूजिक सिलेक्शन, वॉइस ओवर और इन सबको प्रॉपरली स्टिच करके एक कोहेसिव स्टोरी कैसे बनानी है इसके बारे में डिटेल्स बात करते हैं। 3 आवर्स की मास्टर क्लास है, डिटेल्स इन द डिस्क्रिप्शन। Good morning.
Once again, retake. Like on this overland, not many riding days are remaining. And I haven't plugged in the cable of audio yet. On this overland, a lot of riding days are remaining. I have my flight in 2.5 weeks from now, but riding days will be maximum 7 to 8, which makes me reflect on certain things which I have never thought of before. I wanted to finish it in either Cartagena, Colombia, or Niqueri in Suriname. And where I'm going now? Towards Montevideo, Uruguay. Where I am now, Brazil. Worlds apart from my original plan. And that's what I want to mention about change of plans and how has it been for me. Interesting subject. But for now, we need to go because you've got to reach Bonito. But we'll talk more about it later. Fuck my life. And we have got double dust clouds here. Jesus, this cattle truck. This is the only thing that bugs me on these roads. On dry dirt tracks, the dust clouds. Cattle. Oh, I met these ranchers last night, I think. Oh, okay, cattle ambush. Where do I go from? This guy has got some seriously big horns. Very phati hai bhai. Wish I had flown my drone earlier. It's fucking blocking me. Oh no, he's clearing the way. Okay, traffic clear, let's go. This was the fazenda I talked to last night. Sao Carlos. Sir, you have had such a big space. One little 3-5 square meters for my little tiny tent. Yeah, but the administrator was not there and the guys were employees. So I don't blame them. Not my business, not my place. So then I will also be a little bit nervous. And that's where I'll end this monologue and focus on riding. And from here to Aquidauana, which I am expecting is total off-road, is 145 kilometers. There are a few sand patches, like this big sand patches, very deep, at least 40 centimeters, 30-35 centimeters deep. Look at this whole thing. If you're somehow stuck in it, it's difficult. Look at this. You want to see what's in it? Cattle. Some capybaras. No, do not want to disturb you at all, but I'm sorry. Oh, there's babies. Personally, on this trip, it hasn't been easy for me to process changing of plans all the time. Things happened on a multiple fold, if I realize. Number one, the places I pinned kind of pushed me to do them because I have pinned them. Now they are there. Now I know about them. That is one. Second thing is, and if I slowed down, then I would not be able to do as many countries as I am doing right now, including Uruguay 5. And then what will I put in the film? So this pressure of other creators creating their journeys and making awesome films and episodes was also kind of running in my mind, that what will I be able to produce? How will I be able to say that I went to South America and only did 2 countries or 3? So that pressure was also running in my mind all the time. But slowly this overlanding is making me realize that the slower I go, with a decent balance,
The slower I go, the more I enjoy the place, the more my body is relaxed, the more I'm able to process the information that I'm getting. And I'm in a better mood. Like for an example, last night I slept for 10 hours and I'm in a good mood. I'm enjoying the place, I have time to chill and all of that. But this hashtag FOMO thing is real. And if you are going through it, or if you have gone through it, you exactly know what I mean. And if you are going through it right now, I feel ya. Interestingly, I started slowing down right after Ikonia, when the dog bit me. And when Sophie met me, and she was the one who gave it to me in hard words there, like, what the fuck are you doing with yourself? There's nobody who is counting, there's nobody who is checking. So calm down, slow down a little bit. And I slowed down a little bit after that, not completely. Today I'm going to see her again. पिछले 110 दिनों में मैं कहीं भागा, कहीं रुका, पर लगातार एक सेंस ऑफ मूवमेंट था और शायद मैं ऐसा कहीं चाहता भी था। अब ऐसा लग रहा था मानो ठहर जाऊं थोड़ा। The last 120 kilometers to Bonito. और ठहरने से मेरा मतलब कहीं लंबे समय तक रुकने से नहीं है। इनफैक्ट थोड़ा वक्त लोगों के साथ बिताऊं। बट अब मैं जहाँ हूँ ना लाइफ में, मेंटली हर किसी से ना तो बनती है ना बात करने का मन करता है, और स्मॉल टॉक तो भूल ही जाओ। एक अच्छा रिश्ता सोफी के साथ बन गया था और शायद इसीलिए उसके साथ 2-3 दिन बिताने के लिए मैंने यहाँ तक आने की जल्दी मचाई। हम दोनों ऑलमोस्ट सेम एज के हैं, मेंटल फ्रीक्वेंसी भी मैच करती है और मोटरसाइकिल वाला एंगल तो है ही है। तो बस इसीलिए मैं यहाँ आ गया। Yo! Nice! I'm not being helpful. Tell me. And they've been traveling around the world for like years. You're physically stronger than I am. You think I'm going to risk my life here in the middle of a jungle? फिलहाल अगले 3 दिन सोफी और मैं आपको साउथ पांटानाल दिखाएंगे। One of the strongest beaks they have. भविष्य में अगर आप ऐसी जर्नी को सपोर्ट करना चाहते हैं तो ये रहा मेरा डिजिटल कटोरा। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, कमेंट की उम्मीद रहेगी आपसे। फिर मिलता हूँ। सायोनारा। Sophie Kramer! Yeah. How are you doing?